Ar ddydd Gŵyl Dewi, ni'n dod at ein gilydd i ddathlu popeth sy'n gwneud Cymru'n arbennig, ein hanes, ein iaith a'n cymunedau. I mi, mae heddiw hefyd yn ymwneud â'r gwerthoedd sydd wedi lliwio ein cenedl. Tegwch, Tosturi a Gofalu am ein gilydd. Mae'r gwerthoedd hynny yn agos at yng nghalon ni. Y gwerthoedd hynny a'n tynnodd i mewn i wasanaeth cyhoeddus. Maen nhw hefyd yn arwen y penderfyniadau i ni'n wneud bob dydd. Mae'r Llywodraeth ar ei gorau pan mae'r gwerthoedd hynny wrth ei gwraidd gan gweithio i gryfhau yr NHS i gefnogi swyddi da a rhoi cyfle i bobl ifanc i lwyddo. Dyna beth mae llafur Cymru'n ei gefnogi. Gwlad lle nad oes neb yn cael ei adar ar ôl a lle ni gyd yn symud ymlaen gyda'n gilydd. Y mis Mai hwn, mae dyn ni dewis ynghylch dyfodol ein gwlad. Cyfle i sgrifennu pennod nesaf Cymru ac ychwanegu at y gwerthoedd hynny. Felly, pa bynnag ffordd ych chi'n mynd i ddathlu Dydd Gŵyl Dewi yma, gobeithio gewch chi ddiwrnod da. Dydd Gŵyl Dewi hapus i chi gyd.